Os ydych newydd wedi symud mewn i eiddo gyda Mesurydd Dŵr, neu os ydych wedi cael Mesurydd Dŵr wedi osod, mae'n ychydig o bethau dylech chi wybod. Mae Mesurydd Dŵr yn debyg iawn i fesurydd nwy neu drydan. Mae'n mesur faint rydych wedi ddefnyddio. Mae'r Mesurydd Dŵr yn mesur defnydd mewn metrau ciwbig, sydd yr un â 1000 litr. Mae hyn fwy neu lai yn cyfateb i 12 baddon, neu 12 o lwythi peiriant golchi. Rydych wedyn yn cael eich bilio am wasanaethau dŵr a charthffosiaeth yn seiliedig ar y defnydd hwn, ac yn ychwanegol mae yna dal sefydlog. Drwy ddarllen eich mesurydd yn rheolaidd, fe allwch gadw cofnod o faint o ddŵr rydych yn ei ddefnyddio. Os oes arnoch angen gwybod sut i ddarllen eich mesurydd, fe allwch gael golwg ar ein ffilm fer, dangoswch i mi lle i ganfod fy mesurydd dŵr yn www.dŵrcymru.com. Fe allai hyn eich helpu chi i arbed arian, a hyd yn oed i ddangos a oes gennych o llyngiad yn rhywle. Fe fyddwch yn derbyn bil bob tua 6 mis. Fe fydd y bil hwn yn cynnwys darlleniad o'ch mesurydd. Fe fydd y darlleniad weithiau yn amcan gyfrifiad, ac felly drwy anfon eich darlleniadau atom, fe allwch wneud yn sicr bod eich bil yn gywir. Fe allwch wneud hyn ar ein gwefan www.dŵrcymru.com. Y ffordd hawsaf o dalu'ch bil mesuredig yw drwy ddebyd uniongyrchol. Mae gennym ystod o ddulliau talu wedi rhestru ar ein gwefan, neu fe allwch wylio'n ffilm fer, dangoswch i mi sut i dalu fy mil.